Li vê derê em bû 10 sal li vir penaber in. Û em ji ber rewşa şer reviyana hatine vê derê ye û dîsan jî wezekî ew bi ser me de hatiye. Di hundir xêni de dîwarê dîwarekî bi ser zorê de hilweşiya çar bûn. Didiyan jê wefat kir. Di dijî jê di misteshfê de ne. Em hîvê wed'a wan ku wed'a wan pîçekî dirist be yanî. Û yanî tişteke bi ser me de hatiye, qeda Allah û qeder em çi bikin, la hewle wela quwete. Xane sed derikime, çar derikime ne. Sa xanî hilweşiyo. Ez hat ez ki çi bikim. Ez î mal heta riviyam cilanê min hat zarokê min rakir û revand. Heta min telefona pê xwe kir heta ez hat zarokê min wefat kir. Ez ki çi bikim. Nesîba ku ser min hat. Ez ki çi bikim la hewle wela quwete. Di du wefat kir. Di du jî birîndar in ha. Misteshfê yek ey vê cem min e û di du wefat kir kes nezan baş hatin. Em ki çi الطفلة راجعتنا على قسم الطوارئ، عندها ردود متعددة، سقوط حائط عليها، فكان عندها ردود متعددة بجسمها، سحجات على الجلد، كان عندها رد على الرأس، تم إجراء الفحوصات اللازمة من CT للدماغ، CT للعمود الفقري، كان عندها ردود يعني ارتجاج دماغ بسيط، عندها كسور بالأطراف، وتم فحص من ناحية البطن والإجراء إيكو البطن والاستقصاءات العامة اللي بنعملها لأي مريض ردود متعددة. وحاليا الطفلة مستقرة، ولكن تحتاج لبعض المراقبة يعني من ناحية التحاليل، أو إذا احتاجت لإجراء صور ثانية مثل إيكو البطن أو شيء ثاني. يعني فيما لا يقل عن 48 ساعة لازم تتراقب الطفلة مشان أي يعني مضاعفات ثانية بتحصل ما حسنا نشوفها أثناء التصاوير الحديثة أثناء وجود المريضة بالطوارئ فورا.